بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Ay atmaten, sslam n Ṛebbi fell-awen. Lǧameɛ n taddart Tanwart, d isem-is i d awal-is. Ncallah, ad ken-yefk Ṛebbi nnur. Ama wigad iḥeḍren, wigad iɣaben, ama wigad yellan di tmurt, ama wigad yellan di lɣerba. Kul yiwen anda yella, ncallah ad inwer Ṛebbi lḥayat-nwen, lḥayat-nneɣ, ad ken-yefk Ṛebbi lxir, ad ken-yefk, ad ken-yefk Ṛebbi sser d liser, talaba n sser. Lmewḍuɛ, ay atmaten, ara nesqerdec, ad s-nsemmi talwit. Talwit, lehna. Qqaren lehna teḍmen leɣna. Qqaren lehna tif leɣna. Talwit yettnadi fell-as wemdan, akken ibɣu yili, meẓẓi, meqqer, d argaz, d tameṭṭut, di mkul zzman, di mkul lemkan. Ulac ur nḥemmel ara talwit, lehna. Ayɣer? Axaṭer lehna neɣ talwit, d nettat i yettaken sser i tudert. D nettat i yettaken lmeɛna i lḥayat. Tettarra ddunit bninet. D ayen i d-tecfam, wigad d-yecfan, di zik yella laẓ, yella lḥif. Walakin tudert-nsen, d ayen d leɛǧeb amek telha. Amɣar, tamɣart, tawacult, xeddmen akal, ruḥen ar tala ad d-awin aman, yesɛa sser, ad xedmen akal-nsen, ssuq-nsen, d akal-nsen, d tibḥirt-nsen, ad nnejmaɛen tameddit ifellaḥen, ad mlilen ar tejmaɛt, ẓẓullen, ad mfaraqen s talwit, ad ruḥen ad ṭṭsen. Ulac ɛawaz i yellan ass-a, ulac uguren i nesɛa ass-a, ulac. D tidet, akka nettidir tura, tella ayen yelhan, la technologie, ttawilat, kulci yella. D acu i ixuṣṣen? D ayen i f-id-nettmeslay ass-a. Kulci yella. Ad tesɛuḍ la technologie, ad tesɛuḍ lmateryal, ṭumubilat, ikamyunen, ccarikat, lluzinat. Mbeɛd, rnu-yi-d kan, ad k-iniɣ, efk-iyi-d kan lehna, talwit, ad d-tiniḍ tinna. D tidet, ɛerqen iberdan i yimdanen, mačči si tura, si zik. Yakk les philosophes du monde, yakk, akken ma llan. Lfalasifa imeqqranen di ddunit, ttnadin ɣef talwit, s lfelsafa, s la philosophie-nsen. Mxallafen. Wa yeqqar-as talwit i tedrimt. Akken tesɛiḍ adrim, tesɛiḍ ad thenniḍ. Aṭas n wigad i yesɛan adrim, i yesɛan ur tt-ufin ara. Wayeḍ nniḍen neɣ wiyaḍ nniḍen qqaren-as talwit neɣ lehna, ma yella kesbeɣ ayen ur ksiben wiyaḍ. Wagi daɣ d yiwen n barème, miɛyar, xaṭer semmeḥ-iyi, yiwen ur yesɛi ara ṭumubil, s-iqqar lehna ṭumubil. Mi tt-yekseb, dayen. Tikwal ad yekseb ayen ur ksiben medden. Ad yefreḥ cwiṭ. Mi iwala ayen i yekseb, kesben-t wiyaḍ, ad s-truḥ lmeɛna-is. Awal-agi d-nniɣ ɛmiq ǧiddan, xaṭer ihder fell-as yiwen zik, d afilasuf ɛla kulli ḥal, adib meqqer, yenna-k: السعادة, lehna, أشباح ترى، فإذا صارت جسما ملها البشر. Ssirimen, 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 mi tt-yewwḍen, normal. Hata. Tagi, Walakin mazal ad ttnadin. Ttnadin wiyaḍ, ttnadin wiyaḍ. Yallah, ad nadi ula d nekkni yid-sen, ad nqelleb ɣef talwit. Bac ur ṭwileɣ ara fell-awen. Tamezwarut, talwit neḥwaǧ-itt yakk. Yeḥwaǧ-itt umdan, teḥwaǧ-itt twacult, neḥwaǧ-itt i tmetti, neḥwaǧ-itt di lbacariya, i txelqit merra. Yeḥwaǧ-itt umdan, ma yella yettidir di talwit, ad s-yaf lbenna i tudert, si lḥemdullah. Am akka d-nḥekku ɣef zik. Ad ṭṭsen, ad kkren ṣeḥḥan, ad ruḥen ad ksen lmal, ad d-uɣalen tameddit, lprogram igerrez, iban, ula d lḥif-nni yesɛa lbenna, yesɛa lbenna, yelha s asewwi n tmeḥna, lmeḥna tettṛebbi irgazen, lmeḥna trennu di leɛqel, tigad-agi akk merra, d ayen, d agerruj i d-tettak lmeḥna. Walakin bninet, ẓer kan ad k-d-iḥku jeddi-k amek i ttidiren, ma k-d-iḥekku kan d tamacahut, ad ifreḥ wul-ik, ad s-nini subḥan Allah, akka i tellam. Ad k-inin mbeɛd, ad nemlil di lǧameɛ, mi tekfa lǧumuɛa, nruḥ, wa d afellaḥ, wa kada, ass n ssuq d ssuq, ad nili di leswaq, ad nnejmaɛen, tameddit ad mlilen, ad ttmesteqsayen, anwa i d amuḍin, anwa i yemmuten, anwa i kada, anwa i ixuṣṣen, ma tella taǧǧalt, ma yella umujib, ma yella umeɣbun, ma yella yiwen ur yesɛi ara dderya, yesɛa tafellaḥt. War as-tt-id-ijemɛen, ḍrant timucuha, ad yeqqim akka yettxemmim. Irgazen akk yesɛan dderya, ad ruḥen ad megren, ad d-awin nneɛma. Netta meskin ulac, ad yettḥezzib, alamma slen leflani, lxir yewweḍ-ik-id. D nitni i yennejmaɛen weḥd-sen, weḥd-sen, sbedden ṛṛay, leflani d nekkni ara s-imegren nneɛma-ines, timẓin, irden, ad s-tt-id-awin neɣ ad tt-sḥeḍren bac ad yefṛeḥ. Ur ttagad, tesɛiḍ adrum, tesɛiḍ taddart, tesɛiḍ lɛerc, illa ula d ddeɛwa lxir qqaren, ad ken-ijɛel Ṛebbi d adrum, d adrum, yesseṛwi-yawen aɣrum, yebɛed fell-awen lehmum. Mi ara tt-id-iḥekku jeddi-k tmacahut akka, ad tferḥeḍ, ur netta daɣ ma d-imekti ad yefṛeḥ. Ayen wwḍen, mačči lmeɛna-is ilaq ad nuɣal am zik kan, xaṭi. Zik ad xeddmen tafellaḥt s umger, tura xaṭi, s lmateryal. Zik ad xeddmen, maɛlic, la technologie ad tili, maɛlic. Walakin les valeurs, lqiyam, tigad-agi ma ɣabent, Allah ɣaleb. Mačči d tamacint i d-ittaken lehna. Mačči d apurṭabl i d-ittaken lehna, ur d-yiwi ara tawaɣit. Mačči d l'internet i d-ittaken talwit, xaṭi. D les valeurs, d lqiyam. Tigad-agi d lwasail, d lmateryal. Am umikru-agi, yella bac ṣṣut ad t-issiweḍ. D aya. Mi mačči d netta. D ayen imi di ccreɛ, nnan-d lɛulama, الوسائل لا حكم لها. الأحكام الشرعية تتعلق بالمقاصد. Yallah, ṣafi, amdan ma yettidir i talwit, ad yeǧhed. Amek ara yeǧhed? Kul ad t-ijreb deg yiman-is. Thennaḍ, ma tekkreḍ lxedma-k ad txedmeḍ, ma ca Allah. Ma teṭṭfeḍ lvulan gar ifassen-ik, ma ca Allah. Bla ma nniɣ-awen-d wayeḍ, mačči akka i yella, ah? Wa teṭṭef lvulan, wellah ma yeẓra. Xaṭer lmux-is iruḥ. Ur yezmir ad yexdem la di ccarika, wala di lluzin, wala deg ubrid, wala di ssuq, wala di ɣer, wala di sɣer, ur ihenna ara. Ṣafi, lehna yeḥwaǧ-itt umdan. Tawacult, neɣ akken yebɣu yella uɣbel, ma meẓẓi neɣ meqqer, yesluɣ taɛwint n twacult. Walakin ma tethenna, besmellah, ma ca Allah. Ad ččen aɣrum aquran s cwiṭ n zzit, ṛeḥmet Ṛebbi. Ma ulac lehna, awi-yasen-d ayen i tebɣiḍ. Akin ur izmir ara ad yader. Wala tisidra, ulac. Ṣafi, tawacult teḥwaǧ lehna, teḥwaǧ talwit. Di tmetti, neḥwaǧ talwit. Axaṭer ad ihenni Ṛebbi, ihenni lǧiran-nneɣ. Ma yella yiwen itɣebben, ur netthenni ara. Nnbi صلى الله عليه وسلم yenna-d, lmumen ɣer lmumen, yenna-d am yiwen n lǧessa, كالجسد. إذا اشتكى منه عضو تداعى له سائر الجسد بالحمى والسهر، وفي رواية بالسهر والحمى. Yiwen ad teqreḥ tuɣmest-is, ṣṣura-is ur tehlik ara, walakin ad tehlek. Ɣas le mal neɣ lqerḥ-nni deg yiwen n umkan d amecṭuḥ, walakin iferreɣ-it yiḍes. Ṣafi lehna, ilaq ad nhenni akk, ncallah ad teqqen fell-as, wa nedɛu Ṛebbi ad ɣ-tt-id-yefk. Di txelqit merra, dɣa surtout di zzman-agi, ad ikker ccwal, ad tekker lgirra, anda tekker, ad netqelleq. Ma twalaḍ igerdan, tilawin, ugad yemmuten, bombardés, amek ad d-tas lehna? Xaṭer tḥulfaḍ deg wul-ik belli keččini d yiwen si txelqit. Winna yemmuten akkenni, ɣas ur tt-tessineḍ ara, mi d gma-k. U tinna yemmuten d weltma-k, agrud-nni, taqcict-nni. Ayɣer d-nniɣ awal-agi? Bac kan d-iniɣ belli lgirrat, idammen i ttsazzalen, qerriḥit. U Ṛebbi di Lqur'an yenna-d, في سورة الحجرات, الآية 13, yenna-d: وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم. Ṣafi, neḥwaǧ akk talwit. Tura, asteqsi ara d-nefk, ad nǧaweb fell-as, d acu-tent ssebbat n talwit? Aṭas i yellan. Seg-sent, tamezwarut, ilaq ad namen s win d-ixelqen ddunit-agi. Xaṭer ma ur numin ara, yehwa-yaɣ kan, ha? Ma ur numin ara. Win d-innan ttidireɣ, as-iniɣ teskiddibeḍ. D lmuḥal, lfiṭra-inek ixleq-itt Ṛebbi bac ad tamen. Nnbi عليه الصلاة والسلام yenna-d: كل مولود يولد على الفطرة. الفطرة لا بد أن تنسجم مع الإيمان، وقد جبل الإنسان على الإيمان بالله الواحد. Ṛebbi yiwen ur yesɛi acrik. Awal-agi nnan-t-id lfalasifa i yettnadin ɣef talwit, almi ssnen Ṛebbi i tebda talwit deg wulawen-nsen. Ma ulac, ma iɛreq-asen iberdan, iɛreq-asen iberdan. Ṣafi, bac ur iɛreq ara ubrid ar talwit, ilaq ad nissin Ṛebbi, wa namen s Ṛebbi. Hata. Wis sin daɣ ilaq ad t-neɛbed. Xaṭer ma neɛbed-it, ad neqqim toujours yid-s. Ma ulac xaṭi. Ma tesɛiḍ kan ameddakel ur t-tettwaliḍ ara, ixuṣ. Gma-k, baba-k, ɛemmi-k, yelha. Ayɣer aɣrib ul-is lebda rqiq, rqiq? Yiwen weɣrib ussan iɛeddan di lɛid, yenna-ak ulac ussan deg yettru am leɛyudat. Ur d-nniɣ ara wagi bac ad run iɣriben, walakin nniɣ-d awal i nettidir yakk. Yenna-ak mi d-usan leɛwacer, ttruɣ, ad terɛed tasa, ad d-tefk imeṭṭawen. Ma terɛed ad tewwet, mi qqaren terɛed tegnawt, ad d-tefk lehwa. Ma terɛed tasa, ad d-tefk imeṭṭawen. Ayɣer nek di leɛwacer, dinna ara d-mmektiɣ tawacult akteṛ, dinna ara bɣiɣ ad qqimeɣ akked baba, d jida, d jeddi, d yemma. Ur nhedder ara ɣef igad umi ɣaben imawlan, xaṣṣatan deg waṭṭan i iɛeddan. Ncallah ad d-yefk Ṛebbi talwit i txelqit merra. Bɣiɣ ad d-iniɣ belli ssebba tis snat, lɛamil wis sin, ilaq ad neɛbed Ṛebbi. Ilaq ad t-neɛbed. Daɣ bac ad ngerrez. Axaṭer ma neɛbed-it, nella yid-s. Kul lǧemɛa nesɛa ṣṣalat lǧumuɛa, xemsa tẓulla deg wass, rnu nnawafil, rnu kada, rnu kada, xir Ṛebbi, rnu Remḍan, rnu leɛcur, rnu lḥiǧ, lɛumra, tedduḍ, yakk d lɛibadat, rnu ddikr d lɛibada. Wagi ɛamil muhim i talwit. Ṛebbi yenna-d: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. Surat Ddariyat, laya 56. Surat Lfatiḥa: إياك نعبد وحدك وإياك نستعين. Ha-t-an wagi d wis sin. Lɛamil wis tlata d acu-t? Yesɛa azal d ameqqran, fiɛl lxayr. Neɣ ad s-nsemmi lɛamal ṣṣaliḥ, akka i d-yenna Ṛebbi. Ur d-yenni ara acu ad nexdem lxir, ini-k xedmet lxir, d aya. Ẓer kan a gma, mi ara txedmeḍ lxir, ad s-tettafeḍ yiwet n lbenna, matalan, tala ur zeddiget ara, ad d-taseḍ keččini ad tt-tezzizdigeḍ. Ad tferḥeḍ neɣ ala? Tferḥeḍ, twalaḍ aman, Allah ibarek, surtout am tala-agi n Tnewwart. Mbeɛd a sidi, wigad ad d-yasen, ad ak-inek ibarek Rebbi, ad irḥem Rebbi lwaldin-ik, dɣa ad tferḥeḍ. Ma yella ur teḥdireḍ ara, ad d-yas yiwen ad ak-yini, wellah, ad k-fkan ddeɛwa lxir i tala, ama d irgazen ama d tilawin. Txedmeḍ lxir, tufiḍ talwit, xdem lxir. Wagi d amedya, d lemtel. Rnu daɣ lxir nniḍen, tesliḍ s yiwen umeɣbun, yiwet n taǧǧalt, yiwen ugujil, la bennun lǧameɛ, la bennun sbiṭar, la ssizdigen, la fersen timeqbert. Aql-aɣ d anebdu, d lweqt yeɛni. Tameqbert teččur d leḥcic akk yeqquren ukada, ad ruḥen kra, Allah ibarek, iɛerḍiyen, ad fersen, ad tferḥeḍ. Fiɛl lxayr yettaǧǧa-d later, si later-is d lehna, d talwit. Rebbi yenna-d: "وافعلوا الخير لعلكم تفلحون." Surat Lḥeǧǧ, laya 77. D-iqqar xedmet lxir. Yernu ur d-yenni ara acu ara nexdem. Ayɣer? Bac kul yiwen ad yexdem acu yebɣa. D acu i yezmer? Llan sin lumuṛ. Ila lebɣi akked tezmert. Yezmer ad tebɣuḍ, ur tezmireḍ ara. Walakin ma tebɣiḍ yerna tzemreḍ, ad tferḥeḍ, ad yefreḥ wul-ik. Fiɛl lxayr. Daɣ Rebbi lawan as-isemma lɛamal ṣṣaliḥ. والعصر إن الإنسان لفي خسر. Wali kan. إلا الذين آمنوا. Walit kan. شرط السعادة، شرط السكينة، شرط الراحة. D acu-t? D wa. Iman, الذين آمنوا. Kemmel. وعملوا. Lukan iḥbes dagi, ad d-yini Rebbi xedmet, ur d-yenni ara acu ad nexdem, walakin yenna-d acu ad nexdem. Ad d-iqqar xedmet leṣlaḥ. وعملوا الصالحات. Daɣ ur d-yenni ara مرة أخرى, bac kul yiwen anda t-iwelleh Rebbi ad yexdem. Ɛla ḥsab lebɣi-s, ɛla ḥsab tazmert-is. Ha-t-an wagi d wis tlata, bac ad naf talwit. Yella wis rebɛa, d acu-t? Ad nemyeɛqal. Ma nemyeɛqal, ṣaba, ma nemyeɛqal ara d aggur. Awal-agi nemyeɛqal deg-s kullec. Ad nemyeɛqal d atmaten, tiyessetmatin ad myeɛqalent d tiyessetmatin, iḍewlan ad myeɛqalen d iḍewlan, lǧiran ad myeɛqalen d lǧiran, tedduḍ. Awal-agi deg-s kullec. Ad nemyeɛqal, cfut-as. Wagi yeḥwaǧ awal ɣezzifen weḥd-s. Walakin maɛlic, yekfi. Ad nemyeɛqal. Ṣafi, ma nemyeɛqal, wagi d ccerṭ wis rebɛa bac ad naweḍ ɣer talwit. Yella ccerṭ aneggaru, aṭas i yellan ɛla kulli ḥal, mi ccerṭ aneggaru d acu-t? Ad nemɛawan. Ixi nemyeɛqal, yalla. Ad nemɛawan. Ayɣer? Axaṭer medden s medden siwa Rebbi i yemmden. Afus deg ufus, taɛkumt ẓẓayen tifsus. Rebbi yeẓra belli ur nezmir ara weḥd-neɣ, yeẓra. Nnbi صلى الله عليه وسلم, tamezwarut yextar-it, yerna yella Rebbi yid-s. Yezmer weḥd-s ad yexdem kullec. Walakin Rebbi as-yeqqar, ilaq ad tesɛuḍ ṣṣuḥaba, ilaq ad tesɛuḍ wigad i k-yeqqaren courage, kinin رانا هنا, aql-aɣ yid-k. Dlan yid-s, ṣebren yid-s, ɛettben yid-s, ujren yid-s. Sɛeddan lḥif d ameqqran. Ar tura. Ar tura. Ar tura, llan wigad ur nefki ara azal i ṣṣuḥaba. Kan akka, ɣer l'internet tella, d acu, kullec yeshel. 2 minutes, ayen akken i yellan deg wallaɣ-is, bien sûr, yeɛwej, yexṣer, i d-iḍegger, ɛadi. Wa ad yesluɣ allaɣ n wiyaḍ, wa ad yesluɣ ulawen n wiyaḍ. Lidalik Rebbi yenna-d: هو الذي أيدك بنصره وبالمؤمنين. D Ṛebbi i k-ineṣren, yerna-yak-d lmumnin ad k-ɛiwnen. Yerna ur yeḥwaǧ ula d yiwen, walakin bac ad ɣ-d-ibeggen Ṛebbi subḥanahu, yeḥwaǧ yakk ula d Nnbi صلى الله عليه وسلم, yeḥwaǧ wara t-iɛiwnen. هو الذي أيدك بنصره وبالمؤمنين. Ṛebbi yenna-d di Leqran: وتعاونوا على البر والتقوى, surat Lmaida. Mɛawanet. Lbir, daɣen mi d-yenna lbir, ayen akk yelhan, ayen akk yelhan ara inefɛen wiyaḍ, xdem-it. Nnbi عليه الصلاة والسلام yenna-d: أحب الناس إلى الله أنفعهم للناس. Yusa-d yiwen n wergaz, yenna-yas: Ya Rasul Allah, anwa i iḥemmel Ṛebbi? U d acu n lxedma i iḥemmel Ṛebbi? Iǧaweb-it, yenna-yas: أحب الناس إلى الله أنفعهم للناس. Anwa i iḥemmel Ṛebbi aṭas? Win inefɛen wiyaḍ. وأحب الأعمال إلى الله سرور تدخله على مسلم، وفي رواية على قلب مسلم. Akken i tessefrḥeḍ imdanen, akken i tessefreḥ Ṛebbi. Atan tefra. Ad nɛawen. الناس للناس من بدو وحاضرة، بعض لبعض وإن لم يشعروا خدم. Ad nɛawan afus deg ufus, taɛkumt ẓẓayet tifsus. Tecfam, ad xetmeɣ s wayen i bdiɣ, ifellaḥen zik mi ara kkren ɣer lexla, ad ddmen akk amger, imegran, ad lsen akk tabanta i yiṭij, ad ttbekkiren di lexla. Allah ya Ṛebbi, Allah. Adekkan-nni yettak-d lqewwa, yettak-d ṭṭaqa. Ad ttṣellin f Nnbi صلى الله عليه وسلم, ad ttbekkiren s teqbaylit, bismillah, ma ca Allah. Ad qablen lḥif, lbnit n lḥayat. Xaṭer ad nɛawen afus deg ufus. Taɛkumt ẓẓayen ad tifsus. Mbeɛd taneggarut, ma nexdem akk lecɣal-agi, wara ɣ-d-ifken lehna, d amezwaru-nni s ilumen akkenni, d Ṛebbi. Ddalil, ad tafeḍ di surat Lfetḥ, laya tis 4. Yenna-d Ṛebbi: هو الذي أنزل السكينة في قلوب المؤمنين ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم. Ad ken-yefk Ṛebbi talwit, ad ɣ-yefk Ṛebbi talwit, ad ken-yefk Ṛebbi lxir n lxir, ad ken-yefk Ṛebbi tazmert n tzemmurt, ayen tebɣam yeqḍa, ayen tugadem yexḍa. Ad ken-yefk Ṛebbi sser d liser, talaba n sser. Ugad yemmuten ad fell-asen yeɛfu Ṛebbi, imuḍan ad ten-icfu Ṛebbi, ugad imxalafen, ncallah ad iẓḍ Ṛebbi gar-asen lxir, ncallah. Ncallah ad izdig wulawen, ncallah ad cebḥen wudmawen. Ǧǧiɣ-awen talwit, ar timlilit, sslam Ṛebbi fell-awen.